Emirimo y'okuhunduuza eirwariro rya Itojo omu disiturikiti ya Ntungamo obwahati erimu neegyenda omu maisho kandi gavumenti eyongyeire ezindi esente biriyoni ibiri ez'okwongyera kuruhunduuza. Emyanya emwe omu irwariro baaherize kugihunduuza kandi obwahati barimu nibakora aha woodi y'abaana kwonka esente biriyoni ibiri ezi babongyeire niziija kuhunduuza akabafu ninga shi mochare, woodi y'abashaija hamwe na n'okuteerateera z'okwetoroora eirwariro. Feezi ya kabiri nituza kuba nitukora ahaasi aha floor y'ahaasi na na mochari haza ningyera kubagambira ngu sente zoona ziriho bakazi gavumenti ekazisindika yaziteeka omu EPDF so titwine kutiina emirimo neeza kukorwa kandi nk'oku mwareeba nk'oku twagyenda naimwe oruguru mukareeba emirimo oku eboneire nikiyongyera kubeereka ngu emirimo bariyo nibakora abashaija. Itojo General Hospital ei twine nekira kwijamu abarwaire abarikuruga omu ma disiturikiti agatwehinguririize, Ntungamo, Mitooma, Sheema, Rukiga kandi nangwa na different na neighboring districts eza Tanzania na Rwanda nangwa na Abakongo nibakira kwija. Kandi eky'amaani eri aha highway nitukira kutunga abarwaire baingi na muno abakwetabira omu accidents. Hati feezi y'okubanza na feezi ya kabiri kugira ngu feezi ya kabiri billions ibiri nanga million 2000 already ziizire n'okusayininga memorandum of understanding. So nitwenda eitosho nk'oku naagigambire ngu neeza kuba kureebeka ngu yaaba eirwariro ry'amaani twatamu ahabw'okuba twineyo na feezi 3 ery'okwija kukora bukoransi hamwe na buri kimwe kyona. Amarwariro agandi agarimu nigakorwa omuri Ntungamo harimu erya Rubare Health Centre ya kana, Kiina Health Centre ya kashatu, Nyongozi Health Centre ya kashatu hamwe na n'agandi. Nitwenda tu makinge sure ngu twabanza twa equipinga amarwariro gaitu, twatamu abakozi bahikire, twamara kutamu abakozi abahikire then twareebeka ngu buri kimwe kyona kyazaho ahabw'okuba with ministry, ministry ya health itwe ku tukugamba ehurikiza ahabw'okuba kyona eki tukugishaba neija. Ejo bakombeka theatre kwonka ebitanda ebyabaire birimu bikaba biri egyo itojo bakagigura 1971. Ebitanda ebyaiziremu obwire obwo nibwo bikituuramu. Hati nituba nitwenda ngu at least haijemu ebyoma ebisya nk'oku turikureeba nka eirwariro eryombekirwe nka hati erya Kyamasha Rukoni West rikareetwa ebitanda bisya. Kwonka eky'amaani munonga omu bajeti ei turikuza kuzamu twikiriziinge na chairman nitwija kuteeka focus aha marwariro na munonga aga health centre fours ahabw'okuba threes hati tuziine, enyingi zoona ziine ebyombeko kwonka hati health centre fours nizenda kurinovetingwa kandi zikabona amaju marungi g'abashaho ahabw'okuba nigo gakwabuzobinga munonga ninga shi okutuyamba ahari itwe omwijurirano. Obwahati abeebembezi ba disiturikiti ya Ntungamo bari omu kureebuuza emirimo erimu neekorwa okwetoroora disiturikiti okukira munonga omu by'amagara. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa.